Okay na. Doon na kayo sa malayo, oh. Rain, rain, go away. Dito naman kayo, oh. Mamaya. Dito kayo. Walang tao. Kailan? Swimming time. Hawakan ko yung ulan. Hawakan ko yung ulan. Hawakan. Rain, rain, go away. Hawak ulan. Hawak ulan. Hawak ulan. Come again another day. Hawak ulan. Hawak ulan. Hawak ulan. Rain, rain, go away. So yun guys, maligo naman tayo sa ulan. Kuya Makoy, kasi Kelly nagsiswimming, oh. Rain, rain, go away. Nandun ako. Sabon na gata. Nagsiswimming si Kaylin, oh. Doon kayo sa umulan. Dali. Kaylin. Swimming na dali. Doon. Doon. Doon ka, oh. Malulog. Malulog lang namin.